Алы адӕймаг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ йӕ райгуырӕн хъӕу алкӕмӕн дӕр зынаргъ у. Афтӕ мӕнӕн дӕр. Фӕлӕ ма дзы хер раст уыдзӕн афтӕ зӕгъын, хер дзы мӕнмӕ дзы бирӕ куыст ӕрхаудта, бирӕ цыдӕртӕ куыстытӕ фӕкодтон. Ӕмӕ кӕмӕйты куыстай? Ӕппӕты фыццаг ме фсымӕр, мӕ хистӕр фсымӕр бӕсты уый фыййауӕй куыста колхозы, мӕ уый бӕсты ацыдтӕн. Мӕ акуыстон иу гыццыл стӕд трактортӕм бацыдтӕн, мӕ уым прицепчик хуынди, мӕнӕ гутоныл чи бады, уый афтӕмӕйты стӕд шофыр. Шофыр уыцы рӕстӕджы тынг кадджын уыд. Шофыр, зӕгъгӕ, уӕд мӕ шоферский курстӕ фестӕм, мӕ афтӕмӕй. Стӕй уӕд службӕмӕ ацыдтӕн, мӕхиордыгӕй куы ссыдтӕн, уӕллаг ахуыргонддзинад дӕр фӕсаууонмӕ, о, афтӕмӕй фӕдӕн. Кусгӕ дӕр кодтон, ахуыр дӕр кодтон. Мах районы ӕппӕты фыццаг газ мӕ цыбыр йед уыди, Елхот йеддӕмӕ никуы уыди. Мӕ уым дӕр иу, иу уынджы рдӕг ӕндӕр нӕ. Мӕ хиод бавнӕлдтам мӕ дзы хиод ӕппӕты фыццаг скодтам газ, уый кӕуылты уыдис, хъӕдӕй сын суг дӕр нӕхӕдӕг ластам адӕмӕн, дайаркӕтеттӕн, трактортӕ уарвитмӕ цас фыдӕбон дзы уыд. Сӕ цыдӕриддӕр арӕзт ӕрцыди, уынгтӕ дӕр тынг ӕнӕзылд уыдысты, цъыф уыдысты. Ӕрсӕм кӕсут мӕнӕ куыд хатгай загъд дӕр ма фӕкӕнынц ӕдде, ӕгӕр тагъд дзы цӕуынц, зӕгъгӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕрдзы Хер фыдӕбон бирӕ кӕм баййафай ӕмӕ кӕм фӕкусай, уый зынаргъ у адӕймагӕн. Мӕ ныртӕккӕ адон колхозы хъӕуы быдыртӕ сты, нӕ? Ӕмӕ дзы фылдӕр цавӕр куыст кӕнут, цы дзы байтаут? Хер ӕртӕккӕ нахтор мӕнӕутеттӕ ничиуал тауы, уымӕн мӕнӕуӕн скълӕдтӕ хъӕуы, стӕй йын аргъ нӕй, цы фӕкӕндзысты, уыдӕттӕ нӕй. Цӕмӕй уӕй кӕнай, уый тыххӕй йӕм тынг зилын хъӕуы мӕнӕумӕ. Хъуамӕ классность уа, уым бирӕ хабӕрттӕ. Фӕлӕ Нахтор та ӕнцондӕр. Нахтор зайдзӕн, уый зоны. Мӕ тыххӕй Нахтор ӕндӕр тӕккӕ ницы тауынц. Уый раст нӕу. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ хъӕуы кӕд исты куыст кӕнынц зӕххимӕ, ома, уӕд кӕнӕ нартхоры куыст, кӕнӕ фосы куыст. О, ӕндӕр ницы. Ӕмӕ хи цӕхӕрадӕтты та цы фӕкусынц адӕмтӕ? Сӕ фылдӕр ницы, ницыуал кусынц уыдон дӕр. Мӕнӕ мах куы нал уӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хӕмпӕл уыдзысты. Хъӕуы ӕртӕккӕ зын цӕмӕй у, афтӕ ахуыр нӕ уыдысты хъӕуцӕрӕг адӕм. Ма дзы нырма бирӕ цӕрӕг адӕм и, колхоз чи фыдӕбон кодта, колхоз чи зоны. Мӕ уыдон уӕд, уӕд сын ӕнцон цӕрӕн уыдис. Уӕд бакуыстой ӕмӕ сын колхоз цыдӕриддӕр хъуыди, уыдонӕй сӕ ӕфсӕста. Мӕнӕ зӕронд устытӕн, зӕронд лӕгтӕн, уыдонӕн дӕр хи алцыдӕр колхозӕй алкӕмӕн дӕр уыди хай. Мӕ уымӕ гӕсгӕ сын херзын у, уый ма сӕ афтӕ ма сӕ хъӕуы. Ныр та афтӕ нӕу капитализм. Раст куы зӕгъон, уӕд куыст кӕй хъӕуы, уый йӕ кӕмфӕнды дӕр ссардзӕн. Хъӕуы, хъӕуӕй фылдӕр куыст никуы и. Куы кусай, уӕд хъӕуӕй фылдӕр, хъӕуы ӕнцондӕр арӕн у куыст горӕтӕй. Гӕнӕн нал и фос скӕ, ам хос ныккӕрдӕн ис, ам самалгӕнӕн ис, мӕ фосы куыст кӕ. Хъӕуты нӕуи дӕр, нӕ фыдӕлтӕ дӕр уымӕй ирвӕзтысты уӕртӕ хохы уыцы цыппар вечы ви фондз вечы фесты уым хохы. Мӕ ӕрмӕстдӕр уымӕй ирвӕзтысты. Уым дӕр сын колхозтӕ уыди. Мӕнӕ дыууӕ-ӕртӕ азы размӕ тынг бирӕ, иууылдӕр дардтой. Фӕлӕ мӕнӕ ер куыддӕртӕ хабӕрттӕ куыддӕртӕ ацыдысты мӕ сын сӕхизӕнуӕттӕ дӕр цыбыртӕ кодтой. Ер сын фос цӕмӕй дарай, уыдонӕн цы гӕнӕнтӕ уыд, уыдонӕн се мбис цыдӕр фесты. Мӕ тыхсын райдыдтой мӕ ӕмбис къаддӕр сты ер фос хъӕу. Дыууӕ-ӕртӕ азы размӕ йӕ хер сты мбис къаддӕр. Уӕрст ӕрцыдысты сӕ фылдӕр хизӕнуӕттӕн дӕр куыд и, уӕд фосдарӕн. Дӕлӕ Осран та цад уыдис, стыр цад дзы уыдис. Ну, уый нӕхӕдӕг ӕй скодтам. Ам хъӕдрӕбын гыццыл суадӕттӕ ис. Хъӕдрӕбынты суадӕттӕ, мӕ хос суадӕттӕ иу ранмӕ кӕнынц, мӕ хой хауылты кӕлы. Ӕмӕ цалынмӕ уырдыгӕй кӕлы, уӕдмӕ схъарм вӕййы мӕ дзы бирӕ, тынг бирӕ кӕсаг дзы уыди. Хер нӕ алыварс иуылдӕр кӕсаг у, цӕг дзы махмӕ ницы хауы. Уӕй сӕ кӕнынц. Хериасы республикӕйы ӕппӕтфыццаг фарелты цадтӕ уыдис Сырдоны. Ӕрдоны тӕккӕ фӕстӕ мах хъӕу. Фӕлӕ хӕрз кӕронмӕ мын бафӕлладтӕн цыбыр ныхасӕй. Ме ныхъхъуыды уагътон мӕ дзы ныр стыр хайчага комбинат дзы сарӕзтой. Иу хатт йеддӕмӕ дзы никуы уыдтӕн мӕхӕдӕг дӕр, ныр дзы бирӕ цыдӕр ивддзинӕдтӕй. Ӕрхос кӕсаг чи у, фарел, хёй махӕй хуыздӕр гӕнӕнтӕ никуы и. Мах хъӕуӕй хуыздӕр гӕнӕнтӕ никуы и. Ӕмӕ уӕд куысты бынӕттӕ дӕр ис, нӕ? Фӕсивӕдӕн? Кусынц дзы иу, иу хатт дзы уыдтӕн, ӕмӕ мӕм уырдыгӕй, алырдыгӕйты се ппӕт нӕзон фӕсивӕдмӕ мӕм хъӕр саламтӕ мын лӕвӕрдтой, ӕмӕ дзы иу дӕсмӕ ссӕдз лӕппуйы куыста. О, ныр нӕ зон, фӕлӕ дзы кусы ныр дӕр чидӕртӕ. Ам уыдис тынг стыр спортивон скъола. Уыцы рӕстӕджы уӕлӕ манежы фӕстӕ уыди дыккаг ӕмӕ дзы уыйас сывӕллон раст фӕндагыл ӕвӕрд ӕрцыди, уыйас сывӕллон. Мӕ уыдон хӕрдӕр сты алы рӕтты. Уӕртӕ гыццыл фалдӕр и сельсоветмӕ, уым мӕ куысты бадтӕн, афтӕмӕй мӕм мӕнӕ мӕ чындз ӕрбатахти, уӕртӕ, дам, судзы, зӕгъгӕ. Мӕ ӕз сыстадтӕн, рацыдтӕн, мӕ афтӕ уорты, афтӕ чъылдымтӕ ацыдтӕн, мӕнӕ мӕ цыма чидӕр ардыдта, мӕ кӕцӕй райдыдта, арт ёй ссардтон, мӕ фӕстӕмӕ ацыдтӕн. Мӕ басыгъди, пожарниктӕ ссыдысты ӕмӕ басыгъди мӕ сӕ фӕрсын, зӕгъын, цӕмӕн басыгъди. Мӕ сын ӕндӕр уыдонмӕ ӕндӕр йед нӕй короткое замыкание. Стӕй афтӕмӕй дзы электричество дӕр нӕ уыдис, газ дӕр отключатгонд уыд. Мӕхӕдӕг сӕ отключить скодтон, цӕмӕй фыстӕй уый нӕ уыди. Мадам короткое замыкание. Ӕмӕ уӕд иуцасдӕр рӕстӕгмӕ де уӕнг нӕ амард? Куы нӕ амарди, ӕз херхауыл Мӕ мад мӕ фыды фӕстӕ хӕуыл куыд фӕрыстӕн, йӕ хабар афтӕ ӕвӕццӕгӕн ницӕуыл фӕрыстӕн. Ӕмӕ уӕддӕр мӕм ис цыдӕр зонд, фӕстӕмӕ кӕд кӕд фалӕмӕ нӕ батагъд кӕнон, уӕд уӕддӕр нӕ ныууадздзынӕн ӕз ам. Исты дзы фӕстӕмӕ цалынмӕ саразой, уӕдмӕ сӕ нӕ ныууадздзӕн. Мӕхӕдӕг ма сараздзынӕн, фӕлӕ сӕ курдзынӕн, курдзынӕн, уӕлӕ нӕ хицауадӕй Ӕмӕ куы стыхсой, уӕд кӕд исты скӕниккой. Куы райгуырдтӕн, уӕд мӕ спортӕй иуфарс никуы ацыдтӕн. Мӕ уымӕ гӕсгӕ куыд зӕронд кодтон, афтӕ дӕлӕ скодтам спортивный скъола. Ис дзы иу 200 сывӕллонмӕ хӕстӕг. Ис дзы фондз секцийы. Карате, тхэквондо, бокс, борьба ӕмӕ смешанный единоборствотӕ чи сты, уыдон. Ӕмӕ дӕхӕдӕг та цавӕр спорты хуызӕй архайыс? Ну, карате райдыдтон, конечно, боксӕй райдыдтон, уӕд ницы ма уыди. Ерман чи хъуыд, уыдонӕй бокс йеддӕмӕ ницы уыди. Рухсаг уӕд Ирыстоны бокс уыцы лӕг Хойраджы боксы скъола дзы уыдис, Рамонатӕ уыд Митя. Ӕмӕ уыдтӕн, ой, мӕ тренер уыди. Мӕ стӕй уӕд мӕнӕ карате куы фӕзынд, уӕд аивтон уырдӕм. Мӕ Бориккимӕ, Хъантемыраты Бориккимӕ фӕарӕзтам, фӕкодтам уыцы вид. Тайдын мӕ иу спортсмен, боец, уже медаль дӕр дӕм уже куы нӕ? Дыууӕ уже дыууӕ. Ӕмӕ кӕм рамбылдтай? Иу Беслӕны нӕ? Дыууӕ дӕр Беслӕны. Дыууӕ дӕр Беслӕны рамбылдтай. Сослан, ӕмӕ дӕ хъӕу уарзыс? О. Цӕй тыххӕй? Уым йӕ поле мӕ дзыхъайӕн йӕ мӕ йӕ уым фӕхъазӕм, фӕтӕхӕм. Уый дӕ уарзон бынат у? О. Ӕппӕты фыццаг кӕцы хъӕумӕ куы рлыгъдысты, уӕд бӕлӕстӕ сагътой ӕрмӕстдӕр тулдз бӕлӕстӕ мӕ акъацитӕ. Мӕ цӕмӕ сӕ сагътой? Уӕд уӕрдӕттӕ, бричкӕтӕ, ахӕмтӕ ӕндӕр мӕхеодонӕн цӕлхытӕ гӕнын мӕхеодонӕн уыдонӕй хъӕбӕрдӕр суг хъӕд нӕй. О, хъӕбӕр, тынг хъӕбӕр мӕ фидар. Акъацийӕ кодтой цӕлхытӕн схуыйынц мӕнӕ къӕбӕлтӕ. О, амӕй та йын кодтой йӕ чъири. Мӕ уымӕ гӕсгӕ сагътой ахӕм бӕлӕстӕ. Мӕ дзы гъер гас ацы дыууӕ нал и, мӕнӕ ацы ӕртӕртӕ адон айдӕр уырдыгон. Гъер ма дзы ацы ртӕйы, гъер мӕнӕ ам гыццыл дӕлдӕр уый дымгӕ афӕлдӕхта. Фарон ӕви иу дыууӕ азы размӕ. Стӕй ма дзы дӕлӕ иу ран уыдис уый дӕр. Гъер ма дзы адон баззадысты. Акъацитӕ дзы ис. Акъацимӕ уӕддӕр фӕндаджы былты дӕр бирӕ и, фӕлӕ адон тулдз бӕлӕстӕ. Гъер куы рлыгъдысты, уӕд кӕй ныссагътой адон уыцы бӕлӕстӕ. Ацы уынг дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хуымӕтӕджы уынг нӕу. Ацы уынг Ирдалы ардыгӕй йӕм ис иу 500 метры. Гъер ӕппӕты фыццаг хӕдзар скодтой. Мӕ гъер уырдыгӕй ацырдӕм мӕ уыцырдӕм, ай фыццаг уынг у. Мӕ дзы кодтой, кодтой, стӕй уӕд ай та у мӕнӕ гъер уым дӕлӕмӕ нӕу, ацы ай бульвар хуынди. Уӕды конд у бульвар. Мӕ гъер, ӕвӕццӕгӕн, куыд дзырдтой хистӕртӕ дӕр, уымӕ гӕсгӕ дӕр стӕй адӕймаг мӕхӕдӕг дӕр афтӕ хъуыды кӕн. Ацырдыгӕй чи царди, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл сӕрӕндӕр уыдысты, хъӕздыгдӕр. Мӕ адон ӕрхӕцы уынг дӕр йоды конд у, йодӕй скодтой. Зӕй афтӕмӕй ӕрыййӕфтон бульвар, уӕд тынг рӕсугъд уыди, афтӕ бӕрзонддӕр уыдис. Йӕ фӕрсты мӕн ацыфӕнды, фӕлӕ ам та ӕрмӕстдӕр фистӕгӕй цӕуӕн уыд, ӕндӕр дзы нӕ уыди цӕуӕн. Тынг рӕсугъд уыди. Кӕддӕр нӕ фыдӕлтӕ уӕртӕ хохмӕ сӕ куы батардтой, знӕгтӕ уӕд дзордтӕ иууылдӕр семӕ хохмӕ ацыдысты. Мӕ хохы уыдысты. Ирон адӕм дзордтӕ иууылдӕр хохы уыдысты. Быдыры ӕрхӕм сӕ зӕронд бынӕтты ма баззад ӕрмӕстдӕр йас иунӕг дзуар. Мӕ афтӕ йӕ хуыдтой фыдӕлтӕ. Быдыры дзуар Тӕтӕртупп. Мӕ йӕ ды уыдис дӕлӕ Елхотты иу комгонди мӕ ран йӕ бынат уым уыди. Алантӕ Злат, город уыдӕттӕ ай дӕр уым уыди. Фӕлӕ ирон адӕм куы ничуал дзы уыд, уӕд ӕм ничи куывта. Ӕмӕ афтӕмӕй куыд тӕргай, дам, фӕци. Фӕтӕргай и мӕ стахти мӕ хӕм ӕрбадти. Мӕ уыдон уже хӕм цардысты. Афтӕмӕй ӕрбадти хӕм. Ерӕй сӕхӕдӕг уынгӕ фӕкодтой. О, ӕргом, берӕ афтӕ хонц. Нӕ быдыр дзуар Тӕтӕртупп у ӕргом дзуар. Ер куы сарӕзтат кувӕндон, Ёдермӕ ма йӕхи искуы раргом кодта? Ну, ер гӕды ныхӕстӕ нӕ кӕндзынӕн. Ӕз уынгӕ никуы ницы фӕкодтон, фӕлӕ Ӕз ыл ӕууӕндын, ӕз ам бирӕ фыдӕбӕттӕ фӕкодтон йӕ бынмӕ, мӕнӕ ам, ам райгуырдтӕн, ам куыстон мӕ мӕ иу хатт фос дӕлӕ дон ласта, дон. Ӕмӕ уырдыгӕй мӕ бон куы нал уыди, ахстон сӕ, ппӕрстон сӕ, афтӕ иуфарс. Мӕ бон куы нал уыди, уӕд разылдтӕн ӕмӕ скуывтон. Ӕмӕ уӕд афтӕ 10 минутӕй фылдӕр афтӕ уарын дӕр банцади, аирвӕзтысты фос дӕр, мӕхӕдӕг дӕр аирвӕзтӕн. Стӕй ам йӕ быны бирӕ фыдӕбон фӕкодтон. Ӕз ам хъӕу ардыгӕй ацы быдыртӕй фӕцард. Ӕнӕ уый ӕххуысӕй зын цӕрӕн у, ам тынг зын цӕрӕн. Зӕронд хъӕу. Афтӕ йӕ хонынц. Мӕнӕ ма мӕ карӕнтӕ дӕр хонынц. Фӕсивӕд уыдӕттӕ ӕвӕццӕгӕн зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Зӕронд хъӕу. Хъахъхъӕдур, хохы хъахъхъӕдурӕй хӕрдӕм ӕрбалыгъдысты. Мӕ ам фӕцардысты. Ам ӕрцардысты. О, мӕ ам уӕлмӕрдтӕ дӕр зи, зӕронд хъӕуы уӕлмӕрдтӕ афтӕ хуыйынц. Цыдӕр дзы хорз уыди, зӕхх сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕрмӕстдӕр донӕй тыхстысты, мӕ уӕд Дӕлӕ кӕми хъахъхъӕдур хёрдӕм хёд алыгъдысты. Мӕ уым та уыди къох, даргъ къох. Къох зонут, нӕ? О, даргъ къох. Мӕ хер даргъ къох дӕр ма дыккаг ном та йын уомӕй радтой. Хосы даргъ къохой фӕсагътой мӕ уым хъӕу ӕрвӕрдтой. Фӕлӕ кӕцӕй ралыгъдыстут, уыцы ном дӕр ма ныууагъта. Уӕ, Хъахъхъӕдур хердӕр мах хъӕуы хердӕрӕй Хъахъхъӕдур хонынц. Ӕмӕ Хъахъхъӕдур та цы нысан кӕны? Хъахъхъӕдур уый та хохӕй рацыд, уый уыцы ном ын хохы радтой. Уым хохы Хъахъхъӕдур, хохы Хъахъхъӕдур. Уымӕн йӕ сӕрмӕ уым иуцасдӕр куы садзи дынджыр дур. Ӕмӕ ну фыдӕлтӕй цы хъуыстон, уый дзурын. Мӕ хой уыди хосы дурмӕ зынди Херхосы хъӕумӕ алыварс иууылдӕр ӕм зындысты. Мӕ уӕд хер уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн кӕрӕдзи хъыгдардтой, бырстой кӕрӕдзи теттӕм. Мӕ хъахъхъӕнӕн дур уыди хой, хъахъхъӕнӕн дур. Мӕ афтӕмӕй йӕ хъӕу хъахъхъӕдур афтӕмӕй баззад. Ерис куы уӕд куы ӕрбадӕм куы фӕхъуыды кӕнӕм, куыдтӕ куыстам мӕ цытӕ кодтам. Мӕгуыр иу хатт шофыртӕй уыди, хорз лӕппу уыди. Ӕмӕ ӕнкъардӕй бадти мӕ йын афтӕ цы кӕныс, исты риссы, ницы дӕр риссы. Мӕ мыггаг, Нахтор мыггаг дӕр республикӕйы ӕппӕтфыццаг мах колхоз нӕхӕдӕг кодтам. Нахтор мыггаг мӕнӕ ортӕ Югославийӕ цы мыггӕгтӕ ластой, ахӕм. Мӕ дзы уым афтӕ хъӕу фистӕгӕй дыууӕ рӕнхъастӕу цӕуыс, мӕ нӕлтӕн афтӕ сӕ сокоратӕ сӕттыс. Мӕ афтӕмӕй кӕрӕ мӕ къухӕй йын ирмӕстдӕр уыцы куыст бакӕнӕн. Мӕ шофыртӕ сӕрӕндӕр лӕппутӕ нӕ уыдысты, мӕ уыдон акодтон. Мӕ мӕхӕдӕг сӕ разӕй цыдтӕн. Ӕмӕ ӕнкъардӕй ме председательтӕ иннӕ хъӕуты нӕй. Хай ахӕм тетты кӕцы ӕрхъуыды кӕны, хай та кӕцы ӕрхъуыды кодтай, Тӕвд боны мӕ зын нӕ уыди. Мӕ уымӕ гӕсгӕ хӕрфыдӕбон кӕм ныууадзай, уый зынаргъ нӕу, уый уӕдӕ цы у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕ гӕсгӕ мын у зынаргъ. Ӕппӕтӕй зынаргъдӕр царды мидӕг ис, адӕм кӕрӕдзи куы мбарой, уӕд уымӕй дзы зынаргъдӕр ницы и. Гӕды ныхӕстӕ куы нӕ кӕной кӕрӕдзийӕн, уый уымӕй знагдӕр та сын ницы адӕмӕн. Кӕрӕдзийӕн раст куы нӕ дзурой, кӕрӕдзи куы сайой, мӕ дзы хой курын адӕм кӕрӕдзи куыд мбарой, кӕрӕдзи куыд бамбарой, ӕмӕ дӕ фӕрцы дӕу ӕххуысӕй сӕ цард куыд кӕной, ӕппӕты фыццаг дзы фӕкурын, цӕмӕй мӕнӕ фӕсивӕд чи сты, фӕсивӕд, уыдон бынтон цӕмӕй ма ныдздзӕгъӕлтӕ уой мӕ ӕгъдӕуттӕ ма фесӕфой, ирон ӕгъдӕуттӕ. Мӕ хъӕумӕ цы сын зӕгъы мӕ зӕрдӕ, ӕппӕтфыццаг ӕнӕниз, ӕнӕфыдбылыз. Ӕртӕккӕ фыдбылыз дӕр арӕх у. Ӕмӕ нӕ фыдбылыз куыд уой, ӕнӕниз, нӕ фыдбылыз ӕмӕ Сӕ кӕстӕрты, хистӕртӕн сӕ кӕстӕрты уындӕй сӕ зӕрдӕ куыд рухс кӕна ӕмӕ уыдон раст фӕндагыл куыд цӕуой, уый сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, тагъд уӕлӕ кувӕндоны бонтӕ ӕрбахӕццӕ кӕнынц мӕнӕ фыццаг хуыцаубоны октябры мӕй. Ӕмӕ уыцы ӕргом дзуар сын хорздзинӕдтӕй куыд бахай кӕна ӕмӕ ӕнӕфыдбылызы нӕ низ куыд уой, уый сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы.